para que disfruten el video y para que no me pongan a mí tanta atención. ¿Sale? Ok, amigos, pues vamos a comenzar. Pues amigos, espero que les haya gustado. Denle like, suscribirse y pongan en los comentarios qué otro video quieren que les haga. ¿Ok? Otra cosita más. Prendan la campanita de notificaciones para que les sigan llegando los videos que hemos hecho yo y mi hermana. Sale.